Nødje Frítíðar Skeiðsdepilin stendur I vøkre natturen I Skálavík. Her møgulegar for gevun opplevingen av Depilin og annars av samtøydene som holdt. Lika mykje hver I ørende det vilja starvsfólka okkar gjøre sitt aller beste for at Visjónin skal gjøres det og gløymande. Depilin hever 12 komur, vese og be, og utgjørt vi ætlun nøymøtans hettleikon. Heromframt stor nøymøtans matstova som hever plass til 120 sittande gjester. Det 3 funtar høvde tøk til å bruka tjata Visjónin vi allar vanligare funtarutgjør. Sera gevur omstøver til varsler, rastevner, starvsfólkadier, konserter, lever, seterskolar, funter og anna. Talan om større bølkar, bjóa vi pakka til på. Vi samskip alt fyrir tíun, så leser Visjónin vir vel etna. Visjónin til Grunninum Immanuel at Depilin skal vera eitt spennandi og mennandi stað, og gevur styrki og íblástur til alt menniskjað.